Haimena je tingchu ma i, i Awang Riame, zai namai gu Zeme News ma nsa ge haimena je kelum. Namai kerukeu hezie 13 tingkum 2022 ntak mai tingchu gu Zeme ma nsa news, Zeme kune i ne haimena hangge paulia gai dei ra de lei. North East State Manipur ge All Manipur Recognized Private School Welfare Association, AMPRSWA ne sa ze Manipur State ge private ge kaketeime leine exam dibe tew rabe suage exam tew heli gai ra hangge Pre-Board Examination for High School Leaving Certificate, HSLC, class 10 ge kaketeime gu exam test gumbe ze wang dai rabe nduikeu hezie 2 gene nduikeu hezie 15 mai ge bam gu lei ze sa lei. Zai Manipur gu Press Club ne press conference bam lo ge Assistant Secretary of AMPRSWA, P Roman Singh ne sa ze chaugume Manipur State ge HSLC class 10 gu exam kai ramme leine za ningnui gu documents ramme ze school authorities, school ge pesuitewme ramme kerukeu hezie 24 suage submit peiwang kam gai lau ze kacheu lei. Zai North East State ge garimpui pelui ibe tewchu dai ra hangge Indiaram gu centreme ne kecharangkang North East State hangge 1,60,000 crore langkeu gai ra hangge announce tew gai de lei. Zai aize North East State ge crore 1,60,000 Indiaram gu Union Minister of Road Transport and Highway Nitin Gadkari ne langkeu rabe lam ge sa ze aize kecharangkang ze North East State ge state teset bambe hangge rangkang ze langkeu gai ra ku lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram gu centre governmentme ne kecharangkang North East State ge garimpui ki tew ra hangge langkeu gaibe ruge North East State Arunachal Pradesh gene rangkang ze langkeu ngkie lang de lei ze kacheu de lei. Zai North East State Arunachal Pradesh ge garimpui ki tew rabe hanggene kecharangkang langkeube ze crore 4,000 langkeu gai de lei ze sa lei. Zai pakena petew ze North East State Assam hangge Indiaram gu centre governmentme ne garimpui ki tew ra hangge kecharangkang langkeu gaibe ze pelane tew ze crore 38,000 langkeu gai de lei ze cheu. Zai Meghalaya State hangge crore 12,000 langkeu gai lei ze cheu. Zai Manipur State hangge crore 15,499 langkeu gai lei ze cheu. Zai Mizoram State hangge ze 6,664 crore langkeu gai lei ze cheu. Zai Sikkim State hangge ze crore 2,000 langkeu gai lei ze cheu. Zai Tripura State hangge ze crore 12,000 langkeu gai lei ze cheu. Zai Nagaland State hangge ze crore 3,235 langkeu gai la lei ze sa lei. Zai North East State Manipur ge road garimpui ki teleu ra hangge Indiaram gu centre governmentme ne kecharangkang crore 15,499 langkeu gaibe ge Manipur Imphal City ge kilometer 25 garimpui ki teleu gu lei ze kacheu lei. Zai chige pelane tew ze kecharangkang teitatew rabe ze crore 3,992 teitatew gu lei ze kacheu lei. Zai pakenabe ge Manipur Imphal gene Kakching Lamkai, zai Kakching Lamkai gene Mayang Imphal National Highway 137A kilometer 45 garimpui ki teleu gu lei ze kacheu. Zai chige pelane tew ze kecharangkang teitatew rabe ze crore 910 teitatew gu lei ze kacheu de lei. Zai pakechumbe ge Sansa gene Tengnoupal, Tengnoupal gu National Highway 39, 202 kilometer, kilometer 202 garimpui ki teleu wang dai gu lei ze cheu. Zai chige pelane tew ze kecharangkang teitatew rabe ze crore 3,130 teitatew gu lei ze kacheu de lei. Zai pamedaibe ge Akash Bridge gene Jessami PKG 2 kilometer 14, zai chige kecharangkang teitatew rabe ze crore 152 teitatew gu lei ze kacheu de lei. Zai pamengeu ge Imphal gene Jiribam tatbe PKG 7 kilometer 36 ze meter 40, zai chige pelane tew ze kecharangkang teitatew rabe ze crore 760 teitatew gu lei ze kacheu lei. Zai kedeirei gu United Nationme ne sa ze kerukeu hezie 15 tingkum 2022 chang gai dezaine kedeirei ge population ziemmena bam ze pelane tew ze 8 billion, billion 8 chang du de lei ze sa lei. Zai kedeirei gu United Nation Department of Economic and Social Affairs ne tattibe kerukeu hezie 11 tingkum 2022 World Population Day bambe mai ge sa ze wang dai rabe tingkum kum 2023 chang gai dezaine India mâ Chiname sua ziemmena kie du de lei ze kacheu de lei. Zai tingtia kedeirei ge population ziemmename bambe tingkum 1974 kum ga 4 billion, billion 4 runne bam de lei ze kacheu de lei. Kagene henai kum kum 2022 tingkum 48 chang dege billion 4 ntua dai ze wang dai rabe kerukeu hezie 15 tingkum 2022 chang gai dezaine kedeirei ge population ziemmename bam ze 8 billion chang du de lei ze sa lei. Zai North East State Manipur ge henai kum kum 2022 Sangai Festival, Sangai kahengibe ge Chief Guest chang ze Indiaram Bollywood actress Lara Dutta ne wang gai gu lei ze kacheu de lei. Zai aize North East State Manipur ge Sangai Festival, Sangai hengi rabe ze wang dai rabe keru keu hezie 26 tingkum 2022 Manipur Lamka CCpur gene ngi gu lei ze kacheu de lei. Zai chige Chief Guest chang ze Indiaram gu Bollywood actress Lara Dutta wang gai rabe pui ze tingkum kum 2003 ge Miss Universe ngaube pui de lei. To all the lovely people in Manipur, I'm really excited and looking forward to coming to Manipur for the first time for the Manipur Sangai Festival. I will be in Churachandpur on the 26th of November to walk as the showstopper for designer Robert Naorem and to support the handloom and textile industry of Manipur. I'm super excited and really looking forward to my visit, and I really hope to see you all there. Zai Ukraine kedei Kherson City ge Russiame ne herei chube gene capture penui ne teitatew ze bambe kedei city Kherson City ze chuna Ukraine sipaime penui ranchi wang dai ze herei kero penui dage kie dibe ziegene Russiame ze, Russia sipaime je penui ne capture tew wang dai dibe ziegene Kherson City Ukraine gene Russia sipaime ramme tat dai kam de lei ze kacheu de lei. Zai anui haimena ne chige ra hangge i lei Ukrainian ge Kherson City kacheube city ze Ukraine kedei ge city di kaksangbe de lei. Zai Russiame ne peting ketiebe ne aipau city ze capture tew ze bam da leuse du Ukraine sipaime ne chuna capture tew wang daibe ziegene ai Kherson City gene Russia sipaime ramme pakam dibe changge Kherson City ge ziemmename civilianme bamme sipaime ramme kahengi de lei ze sa lei. Zai United States America gu estimate report chai sui ze Ukraine kedei ge Russia sipaime ramme hezam du hezam zai chai du chaibe pelane chakam gai dege lak kat ria gu lei ze kacheu de lei. Zai United States America gu President Joe Biden ne sa ze Ukrainian Kherson City kedibe gene chuna Russia sipaime ramme dui lak ti ze ngam lak ti ze Ukraine sipaime ne capture tew wang dai dibe ziegene tatkam dibe ze Russia sipaime hangge problem kedibe de lei ze kacheu de lei kahereibe geu. Zai UK, United Kingdom gu Prime Minister Rishi Sunak benai Ukraine kedei gu President Volodymyr Zelensky phone gene Ukraineme hangge herei kero nga ra hangge nguakampau de lei ze kacheu de lei. Zai chipau luigum ze UK, United Kingdomme ne Ukraine sipaime hangge pe peirei limrobe nei limbung ramme kap ra hangge missile ze chang kat pei gu lei ze sa lei. Zai UKme ne herei kero Ukraineme hangge kangngabe runne mak ze Ukraine civilianme ziemmena chang sena ze haî medaime ze chi Ukraine city ge hereitewbe ge Russiame je hereitew ra hangge penui ne training ziemmena kachime ramme ze pei ze la de lei ze kacheu de lei. Zai chi training peibe ge Ukraine sipai gu kachime hangge UK, United Kingdomme ne penui peichup hereitewbe ge kai ra zai penui gachup zai penui gimi cheu dang nam rabe kuak ramme du pei gai de lei ze kacheu de lei. Aigene namai kerukeu hezie 13 tingkum 2022 ntak mai tingchu gu Zeme Mansa News a luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nim leine ze tuâ de lei.